Haino hai jotono phung kaham nong bagwi tei kaisa video kwtal tubui phaikha ang. Ang tabuk phai sokphaikha Hokotwisa amchaini kami maikhulum chamani jagao. Tripura culture ni kami maikhulum chamani panda eba tei jehetu Tripura culture ni program se hinkhe ba Tripura kok bai no sana nangsinai ang. Ang nongno tini Tripura kok bai no sai khna rwnai. Tini se kami maikhulum chamani rok hini khanago, nubo nukyakho, khabo khanayakho. Khabo khanakha, tini khe nubo nukha. Tabuk phaibo sokphaikha ang ino. Tabuk khai ochai matai rok rolai tongo. Tama tama matai, matai ni bumung bo maya. Je okra chakra rokno se swngwi naikhe kema sa. Bok sai khana rokha. I kami maikhulum chamanno nok waisa pung nukyakho rok hwnkhe. Nok nai nai di gam khaioi, nok bujinani nango, ang bo bujinani bagwi no naibo tongo, ani loge loge nokbo nungnai, ang nokno je mantoi phunugano video first to last nai. Naitong culture ni jabui burungni achu, achuini amalni bok chai phaimani. Kami maikhulum chamani rok tini se nugo. Ang bo ani jibono waisa phung nukyakho. Tini no prothombar nugo i kami maikhulum chamani no. Ang naitong himung se ang bo nukyakho, sibi siyakho. Chwng sinani nango, hwnna khai. Chwng siya hwnkha hwnkhe chini basa bwtwi rok tongnai bokbo siglak. Oboni bagwi no gam khai mono naioi, swrwngoi, buji larwngna nango. Chwngbo ulo salo khai basa bwtwi rokno bo samannai aro phunuk mannai. Volunteer dol, wak torani bebostha khailai gadi. Wak palai tongnani. To saka wak tung dogo. Tripura hodani simi ya, o kami maikhulum chamani ang swngwi naikha. Kwbangma hoda jatini bo obo hai kami maikhulum chamung tongkho. O mwtairokno swkangni simingno okra chakra borokni twino palai phaio. Tabukbo palaijagwi tongo. Haiphano tabukni cherai khwnairok aswk nukliya. Tamo hinmale chwng cheraini siming aswk jora torkha. Tabuk phano se chwng se nukya kho hwnkha hwnkhe chini generation o chini cherai khwnairok bahai khe nuknai tei bahai khe sinai. Chwng se kaham khe siya hwnkhe. Aboni bagwi no kaham khe nai narwkna nangnai abono jotono sinani bagwi next generation cherai rokni bagwi. O gojano jaya obo, ina maro phai di. Ron kengra. Nokhung bari tongna, mairang bari tongna, jaga bari tongna, jaga. Mobai dera nai da. Tamo bo, nung rom, rom dadi. Rom mo se yakar ya hinkhe ya ta. Dagra sabi rom. Basa sinai. Dorkar phale khambo. Wa bainai, wa bainai, aro basang thang khe. Sikam lai hino hongro horo, mukhuk lai hino le le, wandi lai hino ai ai, chwng lai phai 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 bai de. Gabla tabla te bodo. Gabla. Tabuk khai chini kami mai khulum chalaimani matai rok paithano hinwi mankha. Tabuk khai aste aste matai rok khulum lai tongo. Pumang rok, ruwaja rok. Bongni logi logi aro Tripura somajni kachal kachalni borok rok phai manjak phainai ino nogorai, bokbo matai khulumwi tongo, bokbai baksa baksa. I kami mai khulum chamani bisingtwi tini Hokutwisani phatarni borok rokbo onek borok phaijak ino, phai manjak phaijak nogorai rok. Joto borok bai tini malai laikha joma khaioi. Aro bo tabuk matai rwthani phai sokpaikha Tripura somajni narang Birendra Tripura, bobo matai khulumnani phai sokpaijak tabuk ino matai rwthani. Tabuk matai rok khulumnai, matai rok khulum baikha hwnkhe chwng thanglai sinai ojang dais bakhak. Hello, one, two, three, four, micro testing. Hello, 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 check. So guys, matai khulumani yagulo tabuk phai sokpaikha ang daiso. Onek nogorairok phaiwi achuklai tongkha. Tabuk hakchal hakchalni nogorairok. Kabangma jagani Tripura somajni okra chakra aro ruwaja, kumang, narangrok phai sokpaikha. I kami mai khulum chamani tero. Borom gwnang naran Birendra Tripura sir-no bini achukthaio phaiwi achuk phainani bagwi chwng khabai khukbai khe koijago. Jotono phanti yaphak khorbai lamsoknani bagwi saklaina nai. Oboni loge loge tinini panago phai manjak kaijak High School ni HM borom gwnang sir Birulal Tripura nobo bini achukthaio phai achuk phainani bagwi khabai khukbai khe kobogwi rwjago. Oboni loge loge aro chini bukhuk swrwngnai buthukrokni bukhukrokno koinai chini sir-no bes thepagwi borom rwi tinini panda lamsogwi lanani bagwi. Jotono phanti yaphak khoromnani wngthung. Oboni loge loge tinini panago phai manjak phaijak borom gwnang nograi mutum wngwi chini 48 Koromsorani MLA borom gwnang mwchang Dipash Chandra Rangkhol sir-no khum buthup yaphalwi bes thepagwi tinini panago lamsogwi lanani bagwi chini swrwngnai jwkrokno ang koinai. Jotono phanti yaphak khorobwi tinini panago hohok dodok khe toninani bagwi ang tini pana manjak phaijak lamsogwi lanani bagwi khabai khukbai khe koboknai ang chini swrwngnai buthukni bwrwirokno. Oboni loge loge sub zonal ni achukphai borom gwnang Ratan Joy Tripura no bo ang khum buthuk bai bes thepagwi tini pana lamsogwi lanani bagwi ang khabai khukbai khe koinai. Jotono phanti yaphak khorobwi lamsoknani bai koinai. Oboni loge loge chini yagra bakhak achukthaio achukjak chini borom gwnang sir, Hakutoisa Moyalni Pumang Durga Mohan Tripura, Hakutoisa Moyalni Ananta Bikash Tripura, Ratan Rajaparani borom gwnang HM borom gwnang Birolal Tripura, aro borom gwnang Commandant Prasun Kanti Tripura, borom gwnang chini social worker Chakrapani Tripura, borom gwnang chini social worker Rogonal Tripura, borom gwnang chini social worker Abhijit Tripura, bongni bo khum buthuk yaphalwi bes thepagwi lamsogwi lanani bagwi ang koinai. Jotono khum buthuk yaphalwi tinini panago lamsogwi lanani bagwi ang chini swrwngnai jwkrokno koinai. Joto phanti yaphak khorobwi lamsoknani khaidi. Yaphak khormani khaiya tei yongwi tongnani nangnai. Aro phanti yaphak khormani nangnai. Mai khulumma chamani tero phaimani. Chwng yaphak khormani orte khe ongla. Phaidi hinkhe tabuk besromani yagulo chini oro narwai phai manjak phainai chini Tripura somajni narang Birendra Tripura bini yaktoi chati sogoi i mai khulum chamani terno tabukno chengwi rojaknai. Jotono phanchi yaphar korok sinani wngdi. Jotono khulumkha ebong nakar sano je chini udbodhoni kam chengnani bagwi. Tabuk chwng chini i Otro Moyalni swikwrwng Sri Brindaban Tripurani swimani gan no chwng rwchapnai. I mai khulum chamani tero tini rachamung musumung culture ni program rok, Goria dance rok tongo. Aiphung nongno phunuk manglakha ang, ani battery khe kom.